أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. أما بعد. علي عهد الله وميثاقه. علي عهد الله وميثاقه. أن أسمع وأطيع أولي الأمر. أن أسمع وأطيع أولي الأمر. القائمين على هذا العمل. القائمين على هذا العمل. الجهاد في سبيل الله. الجهاد في سبيل الله. لإعلاء كلمته. لإعلاء كلمته. ونصر دينه. ونصر دينه. وإقامة حكمه. وإقامة حكمه. فيما لا يخالف. فيما لا يخالف. كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وأن ألتزم. وأن ألتزم. بما اتفقنا عليه. بما اتفقنا عليه. في المكره والمنشط. في المكره والمنشط. والعسر واليسر. والعسر واليسر. وعلى عثرة علي. وعلى عثرة علي. لتكون كلمة الله هي العليا. لتكون كلمة الله هي العليا. وينتصر دين الله في الأرض. وينتصر دين الله في الأرض. وأن أكون مجاهدا في هذا السبيل. وأن أكون مجاهدا في هذا السبيل. مهما كان موضعي. مهما كان موضعي. والله على ما أقول شهيد. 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 صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinalama mi su langun nu sekanu a manga pagari nami a bamakikineg sa saguna a timpu kanu programa tanu a Suara Mindanao. Taman den kanu langun nu intiru a Bangsamoro. Ipedsampay nami salkanu su salam endu su pangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala sa matatap salkitanu langun-langun su tuturun nin endu su tabang nin sa endu tanu masampay su kahanda tanu, insya Allah. Ulian nu entu, manga pagali nami a manga Bangsamoro, manga pagali nami a manga Muslim a bamakikineg. Na katawan nami apia ya nin kaaden i aden den nakineg nu a manga tudtulan sa sabap sa nanggula a nia, isa a masla a nanggula sia sa kanu sekitanu a manga Bangsamoro. Na apia pan ya nin kaaden i masiken nasabutan den, na nia ba i official a kapapedsabut ami salkanu, sa kanu nia a nanggula. Ya maitu na su kinawafat atawa kinandud sa limu nu Allahu Ta'ala kanu pagali tanu, lukes tanu, gaunutan tanu, ina ama tanu sia sa kanu umpungan a Moro Islamic Liberation Front. Ya maitu na su Amirul Mujahidin, si Ustaz Salamat Hashim. Nia ba i official a kapapedsabut ami lun salkanu sa minandud den sekanin sa limu nu Allahu Ta'ala kanu July 13, 2003, sa oras manga alas 11:30 sa mapita-pita. Ka maitu na magan maudtu. Pangeni kami sa ampun sa lekanu sa malu nauli i kinapasabut ami lun sa lekanu sa official. Su nia a nanggula, katawan nami i langun nu, langun tanu a Bangsamoro na interesado endu masla sa ginawa nin i kasabut nin kanu nia a nanggula. Na ugaid na nia ba i pangenian nami sa lekanu sa ampun, ya nin sabap na ya napamikil u sekami sia sa Central Committee nu Moro Islamic Liberation Front na iunan nami muna mapasabut su langun-langun nu manga sumpat u umpungan sia kanu embala-bala a dalpa. Ya maitu na su manga political committees u Moro Islamic Liberation Front, gemanat sa Davao, taman den lu sa Sulu, Tawi-Tawi, Sarangani, South Cotabato, Zamboanga, Basilan, Lanao, Lanao del Sur, Lanao del Norte, endu su embala-bala pan a manga inged. Na entu ba i napamikil u Central Committee nu MILF, na iuna tanu muna silan jinabutay, taman kanu manga field commanders u Bangsamoro Islamic Armed Forces, ya maitu na su manga mujahidin. Na nia ba i sabap nin i makamana-mana nauli i kinapasabut ami kanu sekanu sa sia pakaukit sa radio station a nia. Na kagina entu ba i napamikil a kapia nin na muna-muna makasabut su langun nu bamedsaligan, bamedkamal sa kanu umpungan tanu a Moro Islamic Liberation Front. Na alhamdulillah na su langun nu gangasaligan nu umpungan, gemanat sa Davao, malaguy den sa sedepan, ya maitu na taman lu sa Sulu, na nalimud sa kanu July 26, 2003, na nalimud kami taman sa naka-meeting, endu nakapamagadaya kami, endu nasabutan nilan sa mapia su nanggula. Na ulian nu entu na nakaaden sa kapamagayunan su Central Committee nu MILF sa apeg su manga regional chairman endu su manga field commanders tanu. Na nia ba i saguna na nakineg ku i official den i kapapedsabut ami lun sa lekanu. Ikadua a papedsabutan nami sa lekanu na sabap kanu nia a kinawafat u Amirul Mujahidin, a chairman nu Moro Islamic Liberation Front. Na apia pan ya nin kaaden i maugat a tantu sia kanu manggiginawa nami, endu malegen a tantu sia sa kanu manggiginawa nami, na sabap sa su Central Committee nu MILF endu su manga field commanders, su manga ulama, na ya nilan den napamagayunan na sekami ba nia i makapagagayan kanu chairmanship u Central Committee nu Moro Islamic Liberation Front. Na sabap lu na apia pan ya nin kaaden i maugat a tantu, na sabap sa kanu paritiaya sa Allah sa kanu nia a galebekan. Kagina nia a galebekan jihad fi sabilillah, na katawan tanu langun i da sia pedsugat-sugatan tanu, da pedsuat-suatan tanu, ya tabia na su Allahu Ta'ala. Na sabap sa kanu paliugat sa kapananggit sa kanu responsibilidad a nakatagak sa lekitanu nu pagali tanu, minauli den sa limu nu Allahu Ta'ala, Allah yarhamu. Na nategel ami i ginawa nami sa matalima nami su nia a masela a responsibilidad. Na sabap sa nan, na nia den ba i kapaganaus ami lun mambu sa lekanu. Sa paganayan nu na su langun-langun nu manga policies, ya maitu na su manga ukit endu su manga programa a naganatan a pagali tanu antu a minended sa limu nu Allahu Ta'ala. Na insha Allahu Ta'ala, na entu bun ba i sumpatan tanu. Dala pali nu manga policies, dala nakabagu, endu su langun nu manga programa a natagak nin sa lekitanu. Na insha Allahu Ta'ala, na entu bun ba den i patalusen tanu, sa pagapasen tanu i masampay tanu, atawa ka su entu a manga programa na makasampay kanu kahanda tanu. Saka maitu bun, papedtakenan nami sa lekanu i su kahanda nu Moro Islamic Liberation Front, sa kinapananggit lun nu andang a chairman tanu, su Amirul Mujahidin, na dala palin nu kahanda nin. Ya nin maana na endaw na pamagayunan, endaw na papasadayan a pedtamanan tanu, na insha Allahu Ta'ala, na entu bun ba i pedtamanan tanu saguna, dala intu mapalin, endaw i nagkasabutayan, nanggaganatayan kanu timpu a sekanin i chairman nu Moro Islamic Liberation Front, na maitu bun ba tanan, insha Allah. Su pagali tanu a minended sa limu nu Allah, na benal ka su nia a nanggula na amaingka ilain tanu na masakit a tantu sia kanu manggiginawa nu uman i isa sa lekita. Katawan nami i langun tanu, su intiru Bangsamoro, na nasakitan sa nia a nanggula. Dalem ka maitu na nia a nanggula na takdir nu Allahu Ta'ala. Da i nia makagaga lun sumapal. Nia a nanggula na su Allahu Ta'ala i mikahanda lun. Na apia pan ngin den i kasakit nin, apia pan ngin i kalipedesen, na amaika sabenal-benal a paritiaya tanu, paritiaya tanu sa Allahu Ta'ala, na matalima tanu kagina namba i isa a sarat u kaparitiaya, na nganin-nganin a makabpun sa Allahu Ta'ala, na mapia pan, mamis pan atawa ka mapait, na taliman sa malinaw. Ka namba i kabaluy tanu a manga mu'min, tidtu-tidtu a paritiaya sa Allahu Ta'ala. Na nia ba i mapangeni nami sa lekanu, na taliman tanu sa malinaw su nia a nanggula takdir nu Allahu Ta'ala. Na ya importante na kagina ka aden initagak nin sa lekitanu, aden masela a galebekan a initagak nin sa lekitanu. Na ya den importante sia na amaika sabenal-benal su limu tanu sa lekanin, na sia tanu ba ipailay i limu tanu sa lekanin, enggu lilingay tanu sa lekanin, sa pamikalan tanu su galebekan endu su responsibilidad a initagak nin sa lekitanu, amaingka sabenal-benal a kalilingayan tanu sa lekanin, na kalilingayan tanu i mabinasa su initagak nin sa lekitanu. Na ya masela, na ya tanu itagu sa ginawa, na jihad tanu nia sa lalan sa Allahu Ta'ala. Na dikena i nia sa ya tanu kapenjihad i sabap sa entain a taw. Dikena ya tanu kapenjihad i sabap sa kagina nia i taw a uluan. Ka kapenjihad tanu nia, na ya tanu pedsuat-suaten na su Allahu Ta'ala, kapenjihad tanu nia na obligation atawa faradu salkitanu langun-langun su kapenjihad. Na sabap san na ya den nasisita na mamikal-mikal tanu, sekanin antu a pagali tanu, amir tanu, uluan tanu a minindut sa limu nu Allahu Ta'ala. Na manginsukuren tanu sa Allahu Ta'ala sa ya nin maana na sekanin na nasampay nin su lekanin a kahanda. Kagina sekanin na minindut sa limu nu Allahu Ta'ala sa sia na tabu da kalapisi su lekanin a paninindeg, da kalapisi su lekanin a palitiaya. Sia sekanin na tabu, sia sekanin mibpatay kanu jihad sa lalan sa Allahu Ta'ala, na insya Allahu Ta'ala, na su lekanin na apia pan da masampay su kahanda nu jihad tanu sa sia sa dunya, da nin magaus su kasampay nu kahanda tanu sia sa dunya, na su lekanin a kahanda, su kahanda tanu sa gay a mauri, na alhamdulillah, na nasampay nin, insya Allah. Pagali tanu antu na tidtu a masla i tademan tanu salkanin. Ya den pagan-paganayan a tademan tanu salkanin na katawan tanu i sekanin i minenggay sa tidtu-tidtu a guideline atawa ka sekanin i tinemuturu sa lalan. Sekanin i napatiulin kanu lalan u umpungan tanu sa makatiulin sia kanu sabenar-benar a paninindeg kanu agama Islam. Sekanin i tidtu-tidtu a responsible sa kinabaluy nu umpungan tanu a nakauntul kanu sabenar-benar a lalan nu jihad. Jihad fi sabilillah. Na sabap sa namba na di nia kalipatanan a contribution u pagali tanu ba nia sa kanu Bangsamoro people. Di kalipatanan nu madakel a taw a Bangsamoro su nia a naka-contribute nin kanu jihad tanu. Maitu bun su manga mujahidin. Ikadua a mabagel, masla benal a contribution nin sa kanu Bangsamoro people, su maginged a Bangsamoro enggu su agama Islam, na nakapamula nin su unud u jihad. Nakapamula nin su unud u jihad kanu langun nu sekitanu, su manga mbawatan tanu, su pamakatundug salkitanu, na insya Allahu Ta'ala, na apia pan ya nin kaaden i da den sekanin salkitanu, na nakapamula nin a nia a unud u jihad. Na insya Allahu Ta'ala na mangengetu i nia. Sa taman sa mamakatundug pan, makapira pan kalapisan su Bangsamoro. Na amayka di masampay su kahanda, na su jihad a nakapamula nin kanu pusung u uman i isa salkitanu, na mangengetu bun den intu sa taman sa di tanu masampay su kahanda tanu, insya Allah. Madakel i kinadtalu nin kanu timpu a bibiag pan sekanin. Sa ya den maana nu kadtalu nin na tig nin, apia pan tig nin madala aku den sia sa dunya, apia kanu sa gay ka mauma aku tig nin na kapatay, na alhamdulillah na nakapamula ku tig nin su unud u jihad kanu Bangsamoro, su madakel a taw a Bangsamoro. Na sabap lu tig nin, na apia makapira kalapisan su Bangsamoro, na mangengetu bun su jihad. Na namba na masla tantu a nakatademan tanu salkanin, masla tantu a nakapamula nin sa kanu langun nu sekitanu. Ya pan salakaw a masla bun a naka-contribute nin, na katawan tanu i sekanin antu, na sekanin ba i nakauyag kanu pusung u langun nu kadakelan kanu Bangsamoro sa kanjihad sa lalan sa Allahu Ta'ala. Mapakay edtalun sa su intiru nu Bangsamoro na sabap nauyag sa kanu pusung nilan su jihad. Sabap na-inspire silan sa kanu jihad. Na sabap sa kanu kinapananggiting kanu jihad tanu sa iniganat sa kanu endaw den i kina-assuming sa chairmanship u Moro Islamic Liberation Front. Na nia ba a manga contribution na di kalipatanan nu Bangsamoro, insya Allah. Madalem i nia kanu history nu Bangsamoro people. Sekanin antu na isa kanu mapakay edtalun sa da gaid da pagidsan nin a leader u Bangsamoro a nakasampay kanu maitu ba a mamabetad sa kanu lekanin a mamabetad. Na nia ba, su langun nu nia ba, na ya date na mabaluy nia a maka, tig a English a maka-inspire atawa ka makasega sa kanu pusung u uman i isa salkitanu sa kapamikal sa galebekan a nia. Di tanu itagu sa ginawa, ya nin mana na sabap sa nia a kinatalima lun nu Allahu Ta'ala. Na ya nin mana na nakasabapan a kagkalubay nu jihad tanu. Ka insya Allahu Ta'ala na nakapatiuli nin sa tidtu, nakapambetad nin sa tidtu su umpungan tanu a Moro Islamic Liberation Front, na sabap sa nakapambetad nin sa tidtu, nanggian nin sa direction, atawa ka nanggian nin sa paduman. Na insya Allahu Ta'ala, na dalaguy su jihad tanu, dalaguy su umpungan tanu, sa taman sa masampay nin su kahanda nin, insya Allah. Sekitanu nia a natagak. Na ya nakatagak salkitanu, ya tanu obligation, atawa ka ya fardu salkitanu na panun i kasumpat sa kanu initagak nin salkitanu. Mana bun su nanggula nu pangahulu tanu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu timpu a kinawafat nin. Na endu sekanin mawafat na su manga sahabat nin a natagak nin na initalu silan su nakatagak kanilan a responsibilidad na taman sa nasampay su kahanda nu pangahulu tanu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa makapayapat sa intiru dunya su agama Islam. Na sekitanu mambu a natagakan sa responsibilidad, ya maitu na nia ba jihad a nia sa lalan sa Allahu Ta'ala. Na kagina ka nakatagak salkitanu, na ya dait salkitanu na pamikamikalan tanu, enggalbek tanu sa tidtu, tatabanga tanu sa tidtu, sa panun i kasampay nin sa kanu pedtamanan, insya Allah. Manga pagali nami a manga Bangsamoro, manga lukes ami, manga lusud ami sa tian. Saguna ba nia timpu na su jihad tanu na belalakaw. Sabap sa kabelalakaw nin a nia, na ya nasisita na di mapalen su kabelalakaw nin. Insya Allah, na benal kapakatala tanu sa manga malegen sa nangaipus a nia manga timpu. Insya Allah na su umpungan tanu, su jihad tanu, na insya Allah na bagiseg. Dikena kasabapan a kapegkapandeng u jihad i sabap sa manga malegen a nia a gapagukitan. Ka langun a manga malegen a nia a gapagukitan na nia ba i gabaluy a pakasega salkitanu, endu nia ba i gabaluy a titayan tanu sa kapegkaiseg u umpungan tanu sa kasampay nin kanu kahanda nin, insya Allah. Na sabap lu, manga pagali nami bamakikineg, na ya den mapangeni nami sa kanu langun nu sekanu. Na kagina ka sekami nia i nabaluy a nakasangan kanu masla a responsibilidad a nataga kapagali tanu antu, uluan tanu Amirul Mujahidin. Pangenin ta sa Allahu Ta'ala na bulawan i kagambatadan nin lu sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Na pangenin nami salkanu i mamagayun tanu, da tabanga tanu sa tidtu-tidtu. Katawan tanu tanan u endaw tanu pedsangul. Na langun-langun a galebekan tanu nia na lu tanu ba pasangulen sa panun i kasampay kanu pedtamanan tanu. Katawan nami sekami i masla tantu i kulang salkanu. Ka nia bun ba i kalegen a kapedtalima nami sa kanu nia a responsibilidad na kagina katawan nami i sekami na masla i kulang salkami. Na sabap sa kulang a nia salkami, na ya nami mapangiharap, labi-labi su manga pagali nami a manga ulama, na matalutup ilan, kadtabangan kami nilan sa matalutup ami su kulang ami, sa sia makadsabap sa kalambing ilan salkami. Ya maitu na su manga pagali nami a manga ulama, na pangenin nami sekanilan i lambingan kami nilan sa katawan nami su ginawa nami na masla i kulang ami sia sa kanu kinagkataw sa kanu kinasabut kanu agama Islam. Na nia ba i masla a pangenin nami kanu manga pagali nami a manga ulama, na lambingan kami nilan, suportan kami nilan, ka endu di kami makasibay kanu sabenar-benar a lalan nu agama Islam. Maitu bun mambu su manga ped a manga sektor. Ya maitu na su manga ped, mana su manga professionals. Katawan nami i su nia ba a manga timpu na su manga pagali tanu manga professionals na tidtu a midserbisyu silan. Tidtu a minggalebek silan sa panun i kaiseg u jihad tanu. Na ya nami gapangiharap salkanu, manga pagali nami manga professionals, na su galebekan a nakasangan salkanu endu su endaw i tedtab a katawan nu a makatabang sa kanu jihad tanu, na itabang nu sa kanu jihad tanu, sa dikena sabap sa ingala nami, dikena sabap sa entain, ugaid a sabap sa kanu paninindeg tanu, endu wagib, sabap sa kagina wagib salkitanu su kadtatabangay sa katalaguy nu jihad tanu, kapananggit kanu jihad tanu sa lalan sa Allahu Ta'ala. Nalangkum den kanu langun nu manga ped, su manga business sectors, su manga farmers, manga taliawid, manga endaw den san, su youth, su manga kangudan. Su manga kangudan na pamikal kanu sa tidtu, ka nia ba a timpu na nia den ba i dait katawan nu samaya i su manga pamananggit kanu umpungan tanu a MILF. Na saguna ba nia timpu, na amaingka sia kanu hukuman nu umul, na belamig den silan sa kanu timpu a upama na sia den linumamig sa gapupus su timpu nilan. Na ya importante sa kanu a manga kangudan na nia ba timpu na di nu den pangangapay i upama na su manga pagali nu pamananggit kanu jihad sa kanu saguna timpu na makalipus pan, ka amung kanu den sa saguna nia, ka nia den ba i mabaluy a training sa kanu kapananggit kanu jihad, na amaika makaamung kanu sa saguna nia, ka magidsan i masampay tanu, endu di tanu masampay sia sa dunia su kahanda tanu, na sekanu i makawaris lun. Sekanu a manga kangudan i makawaris sa kapananggit kanu jihad endu kapasampay lun kanu pedtamanan nu, insya Allah. Na nia ba samaya i mapangiharap ami kanu langun nu sekanu, na sekami, na ya nami samaya, mana bun su manga sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu timpu kinawafat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya nin inipangusiat sa kanu manga mu'min kanu entu a timpu. Su manga sahabat na tig nilan na unuti kami nu amaingka pakatuntul kami kanu lalan nu agama Islam, lalan a inipamandu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di kami nu pagunuti amaingka di kami nu patuntul. Na sekami mambu na maitu ba lambingi kami sa kanu kapatindeg. Ya maitu makapananggit ami nia sa kanu hubungan tanu a manga Islamic Federation. Na ya nami ipapakasibay kami sa lalan nu agama Islam. Na ya nami gapangeni sa lekanu na patidtu kami nu, taman sa amaingka di kami den makatidtu, na ya nin maana na itagak kami nu, di kami nu pagunuti. Na bu ba i makapanutuman nami sa lekanu, mangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa tatapan nin sa lekitanu su tuturun nin, tatapan nin sa lekitanu su tabang nin, endu ipasampay nin sa lekitanu su kahanda tanu a katibambaw nu agama Islam sia sa kanu dalpa tanu, insya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.